Thaij ib tug qaib dib rau peb saib ua ke na, cov kwv tij tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, cov uas nyiam qaib li kuv na. No yog tus kwv tus nyob peb zos ne, ib tug qaib qua zoo thiab na. Ces kuv mus muab coj los tso khav rau, kom qua rau muab coj los tso khav rau av rau peb saib ne. Qua ntog kawg li na. Qua zoo heev na, cov kwv tij na, kuv mus muab coj los tso rau av rau peb saib na. No ne, tso rau av no, tso khav tus nram no ne. Khav tus nram peb saib ne, tus nram yog kuv tus ne. Pem toj no yog tus kwv tus ne. Ua kiag qhov nej pom zoo nkauj. Yog, koj luag koj muag mas, khi cov luag txhab txhab mas tsis tshua zig. Yog, koj mas swb ntag lauj. Nyob cov koj ntshai hlua dag ib teg hlua xwb mas nws ya ib teg tsis tau mas nws txawm dhia na. Khav li qhov nej pom no na, txheej twg ntev kawg. Txheej twg ntev, txheej twg ntev, zoo nkauj ze no. Qua zoo, tsis tau coj mus dib li, ces xyoo tshiab tom ntej no coj mus dib na. Mas mam lub tus qaib. Tsis yog, tsis yog. Zoo nkauj li no, khav li qhov nej pom no. Ntog yawg. Daim kab taw lawm. Saib li xwb na. Tus nyiam no hu no los puas muag ne.